Seo taifeadadh den cur láthair seisiún eolas ar an tSonraíocht ealaíne na hard teistiméireachta. Tá an sonraíocht seo tógtha timpeall an próiséis ealaíne agus conas a tacaíonn sé leis an bhfeidhm. Tá an ealaín cruthaíoch agus léarthach ar éin. Cuireann sé deis ar fáil chun scileanna a arbeirt atá riachtanach le haghaidh ronn-pháirtíocht cruthaíoch leis an domhain. Cuireann staidir na healaíne forbairt agus tuiscint ar an aesthetic chun cinn. B'fhéidir nach bhfuil cur amach agat ar an tseirbhís tacaíochta oideachas nua Oide, buinfigh Oide mar eagraíocht nua leas as loidirchtaí na seirbhíse tacaíochta seo a bhí ann cheana féin, ag soláthar an chineál céanna tacaí agus seirbhísí foghlaim gairmiúil ar ard caighdeán. Is í an fís den seirbhís tacaíochta comhthátha nua Oide carú le foghlaim gairmiúil múinteoirí agus cineirí scoile in Éireann trí foghlaim gairmiúil ard caighdeán, nuálach agus freagrúil a arbeirt a chuireann ar a gcumas freastal ar na riachtanas oideachas gach foghlaimeora in nabhainn atá ag siar athrú. Bhuailm an deis a thógáil anois an bhur na cur in aithne libh. Tá 4 báil a lán-aimsire ar an bhur an amharc ealaín ealaín, an cineál Sinsreach Margaret O'Shea agus triúr cineirí foghlaime gairmiúla Stephanie Hodgers, Orla Doyle agus Roisin Rouse. Tá comhlacha ar an bhur go páirt-aimsiricha a táimid fíormhuíoch as a cuid oibre díogais agus a ionchar, agus tá a áiteanna léartha ar an léarscáil seo leis na puncanna áráiste. Breithníomis go tapa ar an achchuirme ar an taifeadadh seo. Baimid eolach ar thonnraíocht ealaíne na hard teistiméireachta, ag an nniucha snáithanna, snáithéanad agus torthaí foghlaime gaolmhara na sonraíochta, agus ag fistriú amharc staidéir an crat agus na réimsí ábhar. Sular mrathnóimid go mion ar an sonraíocht, tosaíonn tríd mach na bhí dhéanamh ar leanúntas an oideachas ealaíne, ar an gcuid a dtacaíonn sé le forbairt na cruthaíochta, an féinléartha agus an smaointeoireacht criticúil. Ar feadh an continuum seo, bíonn scoláirí ag breathnú, ag freagairt, ag cruthú ealaín agus a chur sin anúil tríd an úsáid a bhaineann siad as teanga criticúil agus amharc. Tá sé tábhachtach a aithint go bhfuil gach cuid den leanúntas idir-nasca nóir cheart aon airneall nó timtríal a bheas ina éonar. Smaoiníomis ar réasúntacht, aidhm agus cuspóirí thonnraíocht na hard teistiméireachta, agus ar an gcuid a gabhraíonn an sonraíocht le scoláirí agus iad ag dul a raid trí leanúntas oideachas ealaíne sa sreithínsreach. Déir an réasúntacht go bhfuil an sonraíocht bunaithe ar an bróiséis ealaíne agus ar an gcuid a gabhraíonn sé leis an bhfeidhm. Is é an aidhm de ealaín na hard teistiméireachta eolas, scileanna, tuiscint agus luachanna a arbeirt san eolamór, le go mbeidh siad ar an gcumas smaoinemh a thabhairt chun críocha, agus freagra a thabhairt ar a shaothar féin agus saothar daoine eile, mar réin leis an saothar a thuiscint agus analís agus measúnú a dhéanamh orthu. Cuspóirí ealaín na hard teistiméireachta chun cur ar chumas foghlaimeoirí. Feasacht agus tuiscint éasta túil a arbeirt, scileanna criticúla, practicúla, cuncheapúla, lámha agus fibréiteach a arbeirt agus tuiscint ar an gcurchuige aitríleach a bheith ag éist. Scileanna taide, cumarsáide agus macnamh a arbeirt. Dul i dteagmháil le cleachtóirí ratha agus ceangal a dhéanamh le cleachtas ratha, dánlanna, irsmalanna agus spásna ealaíne comhaimseartha, imeachtaí san aoirse iarthaol agus an pobal ealaíne i gcoitinne. Léarthuiscint agus freagairt go criticúil dá gcuid oibre féin, obair a bíoraí comá leis an sochaí agus an timpeallacht. Tuiscint a fháil ar amharc staidéir agus ar an teanga criticúil agus ísisiúil a chabhraíonn leis. Léarthuiscint agus taitneamh a bhaint as an bróiséis a bhaineann le taide, cruthú agus freagairt de ealaín mar scill ar feadh an tíal.
Tá na príomhscoileanna labatha I réasúntacht aim agus cuspóirí na sonraíochta ealaíne. Tá taithí ag fellmóirí hena féin ar na príomhscoileanna sa seo hóisreach, trí na hábhar agus na gearrchomharsaí a cuireadh ar fáil, tugadh deisne do scoláirí réimse príomhscoileanna a Albert. Fabrítear na príomhscoileanna sin a thuilleadh de réir mar a théann scoláirí isteach sa seo sinsreach, agus de réir mar a théann siad a fhraig tríthaí. Áirítear ar na chuaigh príomhscoil sa seo sinsreach, cumarsáid a bheith éifeachtach go pásanta ag obair le daoine eile, smaointeoirt crithiciúil agus cruthaíoch agus próseáil faisnéise. Mar eicinn tú an léaróid, cuirtear an foghlaimeoir a leor báire. Tá ról tábhachtach ag na príomhscoileanna seo, ionas go mhainfh gach foghlaimeoir bar a gcumas amach, le linn cuid ama ar scoil, agus amach anseo. Cuireann siad ar chumas foghlaimeoirí páirt iomlán a ghlacha sa sucaí, agus iad is saoil oibre chomh. Tóg nóméid anois chun an fís an na stopa, agus déan machnamh faoi conas a dhéanfaidh daltaí forbairt ar na príomhscoileanna agus cén cuma a bheith ar seo don foghlaimeoir. Cuirtear sonraíocht ealaíne na thar teisteamíochta I láthair I trí snátha, cruthú, taide agus freagairt. Tá na príomhscoileanna labatha na torthaí foghlaime a bhaineann leis na snáthanna. Tá trí snátha cruthú, taide agus freagra idir nascatha agus idir splách. Cairríonn siad ar fad leis an bróiséis ealaíne. Rointear gach ceann na snáthanna seo ina snáthhéanaid. Sa snáthanna cruthaithe tá déanamh, fiosrúchán cótheigsúla, próiséis, cur Gréig nó cur láthair. Sa snátha taide, féachant, taifeadadh agus doiciméadú, triail agus léirbhíniú, fiosrúchán cótheigsúla agus próiséis. Agus na snátha freagartha, analís, fiosrúchán cótheigsúla, tionachar agus luach, machnamh criticúil agus pásanta agus próiséis. Cé go bhfuil na snáthhéanaid uimhrithe is ar maithe an éascaíocht aitheantas atá sé seo, ach ní hanan go bhfuil é sin agus tosaíocht sa chur chuige. Cé go leagtar amach ar leithligh na torthaí foghlaime a bhaineann le gach snátha, ní thugann sé sin le tuiscint go bhfuil staidir le déanamh orthu leo féin. Cuirtear bár feabhas ar rannpháirteacht agus ar foghlaim an foghlaimeora tríd eispeirs lánpháirteach de na trí snátha. Tá torthaí foghlaime I gach snáthhéanad a théann leo. Tá na torthaí foghlaime le fáil ar leathna 15 chuig 18 don sonraíocht. Taispeántar na snáthhéanaid de réir mar foghlaimíonn na scoláirí faoi. Aithnítear na torthaí foghlaime cad ba chóir go mbeadh an scoláir anna dhéanamh. Ní mór torthaí foghlaime a úsáid agus aonad foghlaime a bpleanáil, d'obair practicúla agus scríofa araon. Is tábhachtach a cuimhnú gur chóir go mbeadh torthaí foghlaime inscriocha ag leibhéal cumas gach foghlaimeora. Tá sé sin tógtha an sonraíocht ealaíne na thar teisteamíochta le hana go trídeag. Rátas is sonraíochtaí curriculum chun cur síos a dhéanamh ar an eolas, an tuiscint, na scileanna agus na luachanna a bh chóir do scoláirí a bheithan anna léirú tar éis tréimhse foghlaime. Tugann torthaí foghlaime na bloc thógála de bhúntóirí chuna dagasc a foghlaim agus a bheasúnú a phleanáil. Tá an ráta seo ar fáil I fócas ar an foghlaim ag an CNCM I torthaí foghlaime. Smaoinímis go mbun ar cheann na snáthhéanaid agus ar na torthaí foghlaime a bhaineann leo, agus ar an gcaoi a bhéad faoi úsáid chun aonad foghlaime a phleanáil. Mar shampla, má eicimid ar an snátha cruthú agus ar an snáthhéanaid próiséis. Agus do phleananna áiscríomh agat, smaoinigh ar an foghlaim atá ag tarlú nuair a théann an scoláire I nglaic leis an tortha foghlaime, agus cad é an fócas na foghlaime nuair a bhaithleat na scoláirí a bhaint amach. D'fhéadfadh foghlaim theagmhasacha
a bheith tarlú a bhaineann leis na tuirthaí feilme eile ón snáithéanna sin. Ba chóir go freastalóig tuirthaí feilme ar riachtas na gach scoláire, ba cheart go mbeidh an taonad feilme in ruachtaine agus indéanta de réir leibhéal cumis gach feilmeóra. Nuair a roghnaíonn muid ar d'uirthaí feilme, déanamid macnamh cuairmach ar na bríomhar gníomh agus ar an eolas, an tuiscint agus an cumas chun scileanna a dhéanamh a theastaíonún a bheith ag na scoláirí tar éis tréimhse feilme. Déanamid mionscrúdú ar thoradh feilme amháin ón snáth cruthú, ón snáithéanad próiséis, a gcuid daide, próiséis agus cinntií a bheith taobhthír dá gcuid oibre réideatha a cheangal. Smaoinigh ar an mhuithear gníomh ceangal. Déanann an glúis ar chúl na sonraíochta cur síos ar an mhar, rud a shamhlú le rud eile agus cúis a thabhairt tríd an toradh feilme seo a roghnú. Cad é an teolas, an tuiscint agus an cumas chun scileanna a dhéanamh a theastaíonn a bheith ag an scoláire. Táimid tar éis anna cuid eolas a roinnt libh ag an bainte seo. Tóg nóméid chun smaoinemh faoin tionachar a bheith ag an eolas seo ar do phleanáil. Aníos tíorthaimid ar amhrac staidéir. Tá úsáid an amhrac staidéir lárnach sa teagas agus an eolam, cé acu a bhíonn scoláirí ag gabháil don comhpháirt practiciúil nó scríofa nó nachmín. Ceadaíonn an sanmhíniú seo scóp níos mó chun ealaíontóirí agus saothar ealaíne a roghnú chun cabhair le foghlaim na scoláirí. Is féidir amhrac staidéir a neadú i ngach céim de phróiseas cruthaíoch an scoláire, ó bhun eolas a chur faoina déime, go gleachtas a leathnú, tríd in nuacha a dhéanamh ar ábhar agus ar phróiseas ealaíne daoine eile. Trína ran fortaíocht leis an amhrac staidéir, tugadh an feilmeór ar tuiscint ar an gcuid ar féidir leis a cuid obair féin a fiabhsú agus bun eolas a chur fuaithe. Forbraíodh an crat amhrac staidéir chun cabhair le scoláirí agus le múntóirí pleanáil den tagas agus den eolam. Tá an crat bunaithe ar 6 gné. Ba chóir na gnéithe seo a úsáid nuair a bhíonn na scoláirí ag gabháil den amhrac staidéir, agus ag foghlaim faoi le haghaidh obair fracticiúil nó obair scríofa a réim. Tá 3 príomhréimse ábhar laistigh de amhrac staidéir. Cruthaíonn gach ceann de na 3 réimse ábhar deisna de scoláirí eispris ealaíne éagsúla a isriú, agus páirt a ghlacha iontú ina saothar practiciúil agus scríofa a réim. Tá an feilmeór i gcart lear na feilme. Is iad seo a leannas na 6 gnéithe: an cóthex, ealaíontóirí agus saothar ealaíne, analís, gnéithe ealaíne agus prinsipal deartha, meán agus réimse cleachtais, nuáilíocht agus arabán. Caíonn na gnéithe seo leis an scoláire tuiscint a fháil ar an méid a tharla roimh an tréimhse nó glúiseacht, ar a bhfuil tú ag díriú, ar na tréimhse glúiseacht i hain, agus ar aon éifeachtaí a bhí ag an tréimhse nó glúiseacht ar smaointe nó ar héithar ealaíne ina dhéag sin. Is iad seo a leannas réimsí ábhar na hamhrac staidéir. Ifir hain an Eorp agus an domhan mór, ifir dó éire agus a háit sa domhan mór, agus ifir trí domhan an lae aniu. Tá muid chun brathnú níos dlútha anois ar na réimsí ábhar seo. Braithníonn míos go ginearálta ar na réimse ábhar atá roinnte ina ranóga fócais. Ifir hain an Eorp agus an domhan mór. Buineann sé seo go ginearálta leis an stór ealaíne ón iarthar, ón tréimhse rómhanúil agus ón tréimhse gáthach go dtí an lá atá aniu ann. So laistigh de sin, tá rómhanáil agus gáthach, an Renaissance, próta, lua, an tardanéiseach agus gohéachas, barócach, réalachas, impressionachas agus iar-impressionachas, nua-aoiseachas agus tar éis 1960. In ifir dó éire agus a háit sa domhan mór. Buineann sé seo go ginearálta leis an rabhadh tréimhse suntasacha ealaíne a thit amach an éireann thar na céite bliain. Mar sin féin tá sé tábhachtach an aontar ceangal leis an Eorp agus leis an domhan mór nóras ábhartha.
Sa réimse sin, tá an tréimhse Réamh Christie, Alí na Hillán, Altracht agus Alí na Manaí se déine, an tréimhse Thorseach, Alín agus nua-híseachas Éarnacha agus tar éis 1960. Maidir leis an cófort scríofa, ní mór den scoláire ranóg fócas a bháin a ranú leistigh de réimse ábhar a hain agus ranóg fócas a bháin leistigh de réimse ábhar a dó. Ba chóir de scoláirí aghaidh a thabhairt ar gach ceann de na sé gnéithe sa crat, mar atá leag amach sa crat Amhrastadair de na réimsí ábhar seo. I réimse trí domhan an lá inniu, buineann sé seo le litreacht criticúil agus fistruachán cótheacsúil chun raon eispris faoi thonnachar na halíne ar féidir leis an scoláir stadair dhéanamh orthu go háitiúil, go náisiúnta, go hidirnáisiúnta, nó go fíorúil, a díchódú, a thuiscint agus brí a bhaint amach as tú. Spreagtar an scoláir chun ealaín agus cultúr ina gnáthshéile isriú, taithí a fháil orthu, agus mac na bhí dhéanamh orthu trí ceithre ranóg fócas. Maidir leis an cófort scríofa, déanfaidh na scoláirí stadair ar gach ranóg fócas i réimse ábhar trí. Ba chóir de scoláirí tagart a dhéanamh den crat Amhrastadair agus iad ag déanamh stadair ar réimse ábhar a trí. Tá muid chun brathnú níos tillútha ar na gnéithe crata agus ar an gcuir síos a dhéantar orthu. Ba chóir na gnéithe crata a úsáid nuair a bhíonn an scoláire ag foghlaim faoi Amhrastadair le haghaidh obair scríofa agus practicúil a réim. Caithríonn an teanga a úsáidtear chun cur síos a dhéanamh ar na gnéithe crata le teanga criticúil agus airc an scoláire a arbairt. Is féidir na tuairiscí a fháil ar leathanach 24 de 25 den sonraíocht. Le linn ar seminar náisiúnta, ghlacmid páirt i gníomhacht inar oibrigh ranmhartaithe i gcóir le chéile chun cóthuiscint a fháil ar gnéithe an crata. Léigh siad na cartaí ag cur síos ar gné agus beag siad amach an príomhabhlam. Tá sé tábhachtach go mbeadh tuiscint maith ag na scoláirí ar gnéithe an crata. Déad fá deachrachtaí a bheith ag roinnt scoláirí leis an teanga, chun an abhalam a scafláil, déad faoi na príomhpointe nó an príomhabhalam a roinntleoir dús. I gcás na áirithe an teanga a thimplú, agus freastal ar fhís, céim agus cótheics na scoile, ag tógáil sa deireadh ar an bhabhalam chun teanga criticúil agus airc agus inniúlacht disciplin an scoláire a arbairt. Déanfaidh mionscrúdú ar an gcuir síos a dhéantar ar ceann de na gnéithe crata anois, agus déanfaidh macnamh ar an gcaoi a bhéadfaí a úsáid chun foghlaim faoi sampla de ealaín. Tógadh mis mar shampla an gné crata cótheics. Cad a bheith tábhachtach ag brathnú faoin gné cótheics. Mar shampla, dá mbeidh scoláirí ag déanamh stadair ar réimse ábhar a hain an Eorp agus an Domhan Mór, agus an ranóg fócas réalachas, impressionachas agus íor-impressionachas. Cad a tharla roimh an glúiseacht, na cúnsaí a bhain le tréimhse. Cad a bhí cúis le forbairt an réalachas. Cad a bhí ag tarlú a baras nó sa rank le linn an ama sin ar bhain starúil, politúil, sosialta, economiach agus ideolaach. Cén tionachar a bhí aige sin ar saothar agus ealaíontóirí an amar sin. An cogad Frank Prúiseach, an réabhlóid tionsclaíoch, teacht chun cín an lucht oibre, roinntháil freagraí an sin. Cén ról a bheith ag an airlimh agus gníomhartaí maidir le halín agus ealaíontóirí a chur chun cín, mar shampla an Salán, le Salon de Refusé, de Cuid Joran Ruel mar shampla. Cén tionachar a bhí ag samplaí eile den cultúr físiúil a bhí ann timpeall ar an gceantar rownatha ar théithir na ealaíontóra. Tóg mar shampla réalachas, impressionachas agus íor-impressionachas, déad fá siad brethnú ar an tionachar a bhaine na Green Grafadóireacht, tírdreich, deara, altracht urbach agus tútha. Seo mar déad fá gné an ggótheics a úsáid chun an ranach fócas sinna inniucha, a thuiscint agus a foghlaim fuaithe. Agus tú ag déanamh stadair ar ranóg fócas, is féidir plé agus ceisina a thógáil
timpeall ar an gnéis seo I d cheomar range. Tóg roinnt ama chun athbhreithnú a dhéanamh ar na 5 gné eile an crat, agus breithnig conas a d'fhéadfaidh iad a úsáid chun cabhrú leis an bhoghlaim. Tá eagraí grafach cruthaithe againn a d'fhéadfaidh úsáid chun inniucha amharc-staidéir a éascú ó réimse ábhar 1 an Eorp agus an Domhan Mór, agus réimse ábhar 2 éire agus a háit sa Domhan Mór don chomhthart scríofa. Tá an taggraí grafach seo ar fáil ar an taobh idirlín SFGM nó PDST. D'fhéadfaidh sé i úsáid le haghaidh obair grúpa, athbhreithneacha, triail tapa nó tránna gceist nó taighde féin stiúrtha scoláire. Is sampla é seo den obair a rinne grúpa múntóirí le linn lá an seminar náisiúnta. Roghnaigh na múntóirí réimse ábhar a 2, éire agus a háit sa Domhan Mór, agus an ranóg fócas a roghnaigh siad chun inniucha Réamh Christi. Dhiúrigh siad ar an gréamhís. D'úsáid siad an cur síos ar an gné chun cabhrú leis an bplé. Thaifeadh siad an abhailm is féidir bhaint amach I ngach gné crata ar nótaí postaíní agus cur siad ar an eagraí grafach iad. Faoin gné cóthex, luigh siad na cuinseí a bhain leis an tréimhse, ag leanúint a raibh an plocais, tionachar ó Hasna agus an Eorp, agus an chuí a thocraigh siad síos I ggóphobal níos mó. Roghnaigh grúpa múntóirí eile réimse ábhar 1 an Eorp agus an Domhan Mór, agus an ranóg fócas a roghnaíoch chun inniucha Réalachas Impressionachas agus Iar-Impressionachas. Dhiúrigh siad ar an ealaíontóir Monet. D'úsáid siad an cur síos ar an gné chun cabhrú leis an bplé. A rís eile, thaifeadh siad an foghlaim is féidir bhaint amach I ngach gné den crat ar nóta postaíní agus chuir siad ar an póstar iad. Faoin gné crata cóthex, luigh siad cóthex na stairiúla, polaitiúla, sóisialta, eacnamaíochta agus ideolaíochta na linne. Cuacht an Salán, ardú acmí sóisialta éagsúla, an réabhlóid tionsclaíoch, cogadh Frank Prúiseach, agus teacht ealaíon na Seapána isteach sa rank. Faoin gné crata nuálach agus argáin, luigh siad an camera agus an tionar a bhí ar gringrafadóireacht ar an ealaíon. Ag dul chun cinn sa tuiscint ar tháirc na dahanna, aragán na peinte I bhadán agus tuigh peintáil faoin air. Luigh muid níos luatha go bhféadfadh tionachar a bheith ag amharc-staidéir ar obair fracticiúil agus scríofa na scoláirí. Díreach tusk go ndéanann scoláirí staidéir ar hampla ealaíne dá saothar scríofa. Ní chiallaíonn sé sin nach féadfá sé tionachar a bheith aige ar saothar atá á dhéanamh acu faoi láthair nó a dhéanamh siad níos déanaí. Agus tú ag foghlaim faoi hamplaí den amharc-staidéir den chomhthart scríofa, tá deisne ann inar féidir leis cabhair le hobair fracticiúil an scoláire, bunólais a chur fuaithe agus tionachar a bheith aige uirthi. Mullen daobh an taifeadadh a stoppa anois, agus tóg nóméid chun smaoinemh faoin tionachar a bheith ag an eolas seo ar do phleanáil. Agus na scoláirí ag foghlaim faoi amharc-staidéir den gné scríofa, an bhfuil deisne ann gur féidir leis an foghlaim seo tacú le obair fracticiúil an scoláire. Mar a luigh muid níos luatha den chomhthart scríofa, ní mór den scoláire ranóg fócas amháin a roghnaú leistigh de Eorp agus an Domhan Mór, agus ranóg fócas amháin leistigh de Éireann agus a háit sa Domhan Mór, chun staidéir a dhéanamh orthu. Ach, maidir le réimse ábhar 3 domhan an lae inniu, ní mór staidéir a dhéanamh ar gach ceann de na ceithre ranóg fócas. Is iad sin ealaíontóirí, teoiric agus smaointeoireacht, ealaíontóirí, próisis agus mean, an ealaíon mar chrácht nó mar chráchtúir sóisialta, agus an ealaíon sa timpeallacht. Ba chóir de scoláirí tagart a dhéanamh de gnéithe crata na amharc-staidéir, cóthex, ealaíontóirí agus saothar ealaíne, analís, gnéithe ealaíne agus prinsipal deartha, mean agus réimsí cleachtais, agus nuáilíocht agus aragán,
agus stadar a dhéanamh acu réimse ábhar a trí. Tá sé sin go léir ar fáil ar sonraíocht a lína na hard teisteamíochta ar leathnach 29. Déanamid mion scrúdú inis ar an gcuir síos ar rannach fócus amháin, mar go gabhraíonn na tuairiscí le teanga criticúil agus amharc na scoláirí. An cur síos ar an rannog fócus alín agus an timplacht, leagmid béim ar cuid den príomh-eolam. Cad é faoi a mín an sglóra ag fálam agus an rannog fócus seo oscrúdú acu. Modula mané ba inspiráda é na pócíní lucha nó na duilleoga báite. Leis na focail absithe a dúsáid mar bhean ina cheart féin, mar hampla, phlé an creador Elaine Harrington, an chuí a núsáideann si an cré mar bhean, a cuid taide ar cré, agus ar na féideachtaí a bhaineann leihí agus an chuí ar chuir si an bunolalas faoin na próiséis agus faoin na gleachtas. Is féidir le a himpelacht áitiúil féin a bheith ina inspiráda. Scrúdóigh scoláirí freisin conas a haon saothar a lína cóhéal in lech le stanceisna sóisialta agus polúla. An seo is féidir lena eáil conas is féidir nasca cruthú leis an alín mar thráchtach nó mar thráchttar sóisialta. Sa rannog fócus seo, fealmóigh na scoláirí conas an domhan mór thimpeall orthu, a náit, a spás, agus an tionachar leistigh de a ceistú, agus bheith tuiscinnach faoi. Ag brathnú ar hainceistena agus ar bhultaí modula hidicus arbert in bhunaithe i ggóthaic sóisialta, eacnamaíoch, biosachach, starúil agus cultúrtha. Seo mar déadfaí an rannog fócus an alín agus an cóhéal a dúsáid chun eispeirs faoi stiúr na halína a isrú, agus a thuiscint agus scoláirí ag dulling lech le domhan an lé inniu. Agus tú ag déanamh stadair ar rannog fócus is féidir plé agus ceisna a thógáil thart ar an teanga seo i d cheomar ranga. Ba chóir thuirt faoi dara go lútear sa sonraíocht ag céimna agsúla tá na ceithre ranóga idirnascatha agus ba cheart tagart a dhéanamh dómh mar is cuí. Nuair a bheadh an scoláire ólach ar an cur síos a bhaineann leis an rannog fócus do domhan an lé inniu agus na gnéithe crata, déadfaigh an tagraí grafach seo a úsáid chun an nniucha a dhéanamh ar réimse ábhar trí domhan an lé inniu den cófart scríofa. Spreagtar na scoláire chun an nniucha a dhéanamh taithí a fháil agus macnamh a dhéanamh ar an alín agus ar an gcultúr ina héal léithúil. Tá sé mar aim in domhan an lé inniu na scileanna a bhaineann le litirtheacht, criticúil agus fiosrúchan comhéagsúil a cothú chun raon eispeirs faoi chonachar na halína ar féidir leis an scoláire stadair a dhéanamh orthu go háitiúil, go náisiúnta, go hidirnáisiúnta nó go fíorúil, a dhícódú, a thuiscint agus brí a bhaint amach asú. Is iomaí chur chuige a bhaineann le sin, lena náirítear an scoláire a bheith gabháil alín san aireann poiblí, ar nós cuairt a thabhairt ar gealaithe, muséim áitiúla nó náisiúnta, fécinnt ar an timpeallacht tógtha agus nó dúrtha, cuairt a thabhairt ar ealaíontóir ina stiúideo nó idirghabhálacha de cuid an taol ealaíonta laistigh den scoil ar nós ealaíontóirí sna tionscadal sna seomra ranga. Cad iad na heispeirs faoi seoir na halína a bhéad fa dus scoláirí dul in lech lo. Déad fa ealaíontóir nó dearthóir nó cardaí a thabhairt isteach sa seomra alína. Aga le bh rinneadh leis an ealaíontóir a seanam sa rang, card le na practicúla, eispeirs idirghníomhacha nó tomtha. Conas is féidir leis an galerí, ceithre le scoláirí mar haideoir amharc agus é ghlach apart i réimse ábhar agus a ranóg a fócus an amharc stadair. Fealmóigh an scoláire faoi domhan an lé inniu agus na ranóg a fócus a bhaineann leis trí eispeirs faoi treoir na halína. Is féidir le seo a bheith áitiúil, idirnáisiúnta agus digitach. Brathnóimid anois ar an léargas ginearálta ar honraíocht na hard teisteaméireachta. Maidir le sonraíocht nua alína na hard teiste,
ba céad ocht ó an cloig de am teagháil ranga agan. Sa sonraíocht tugtar aig ar dhíthreáil ar chríomhhealach, trí na torthaí foghlama na sonraíocht, sna próiséis tagas agus foghlama, agus tríd an measúnú. Tá sé tábhachtach go luath go bhfágfar ar líne na ranóga comhairle de bhúntóirí agus de scoláirí. Mar eicinn tú tá ceithre ranóg ansin: comhairle de bhúntóirí, comhairle de scoláirí, amhrac staidéir, creatan amhrac staidéir agus obair fracticiúil, agus ar deireadh an bhloc sceiteála a líne. Clicálann tú ar an tsaíodd bán a nús ar thaobh an clúisín chun ruch dána fháil ar an bhaisnéis. Is féidir teacht ar an eolas seo ar an nasc atá curtha ar fáil, curriculumonline.ie, Senior Cycle Subjects, Art. Déanfar measúnú ar an sonraíocht nua ag an gnáthleibhéal agus ag an ardleibhéal araon. Tá trí gné sa measúnú ar ealaí na hard teisteamíreachta. A 1 obair chóirsa practiciúil, a 2 scrúdú practiciúil a ndéantar feithreacht air, agus 3 scrúdú scríofa. Is ionann an obair chóirsa practiciúla agus 5 fan géad de na marcna fuairomlána de ealaí na hard teisteamíreachta. Agus is luach 20 fan géad an scrúdú practiciúil faoi feithreacht, agus is luach 3 fan géad an scrúdú scríofa. Brathnóimid go mion ar chomhpháirteanna an measúnatha sna sleamhnáin atá ag teacht. Mar a luath níos luatha, is gá chomhpháirt ar leith as ach gaolmhara iad an obair chóirsa practiciúil agus an scrúdú practiciúil faoi áireacht, agus is féidir a bheas ina sionscail éonair a chuirfar igraíoch sa bhliain deireadh staidéir. Ba an 2 chomhpháirt practiciúla bunatha ar an spreagtha céine, a rannóigh an foghlamáir ó cuimre obair chóirsa a eisóigh an Comisiún na Stúideatha Stáit, nó an CSS. Sa cuimre, tuairigh an CSS brac cúntas ar an tréimhse ama ina gcaithfear an obair chóirsa practiciúil a dhéanamh. Le linn na tréimhse seo, déanaigh iarrthóirí obair forbartha a dhéanamh le 2 dhéantán a chruthú. Chuirfar an céad déantán A, i gcríoch le linn fréamhse na hoibre cuarsa agus is fiú 250 marc é. Déanfar an dara déantán B, a iarú le linn an scrúdatha practiciúla faoi áireacht agus is fiú 100 marc é. Déanfar an scrúdú practiciúla go luath tar éis an obair chóirsa practiciúil a chríochnú leis stig de tréimhse 3 lá. Scrúdú 5 uair an cloig atá le déanamh in 1 lá amháin. Tá sé tábhachtach a thabhairt faoi dara, ba cheart an 2 fíosa réideatha a chruthú ina 2 réimse cleachtas éagsúla, mar atá lúite sa sonraíocht ar leathnach 14 agus i buinte a 8 de leathnach cuimre a 6 an Comisiún na Stúideatha Stáit. Thar an 2 bhliain den sreasínteach is féidir le scoláirí staidéir a dhéanamh ar 1 cheann de na réimse cleachta sin atá ar fáil dóibh agus dá scoil, agus tá sé sin ar leathnach 13 den sonraíocht. Cuirmis i gcuimhne dúin féin gur chur an sonraíocht réimsí cleachtas inar láthair ar thug cuid againn na disciplíní orthu roimhe sin. Deirtear na sonraíocht ar leathnach 13 go bhfuil réimsí cleachtas éagsúla ar fáil taobhiste den ealaín den amhlamáir chun staidéir dhéanamh orthu. Cé nach mbeidh siad uile ar fáil is suíomh scoile ar leith, féitigh an foghlamáir staidéir dhéanamh ar na réimsí cleachta sin atá ar fáil, dó trí bhean traidisiúnta, comhaimseartha, nó mean digitach, nó meascán de na bhean sin. Faoi mar atá leis an scrúdú practiciúla, scrodófar an scrúdú scríofa ag an ardleibhéal agus ag an gnáthleibhéal. Ba réimse corfaim cineálacha ceisina sa scrúdú scríofa a dhéaltaigh don amhrac staidéir agus chun eolas practiciúla úsáid. Dúir ófras na ceisina ar thuiscint farsing ar an amhrac staidéir agus beidh ag an foghlamáir eolas agus tuiscint a thaspáint, agus a bheith hinán cur a bhaim analísiú,
Masúnú, agus freagart de réir mars cuí mar talúta is sonraíocht na hard testaiméireachta leathnach 21. Tá trí cuid sa scrúide seo. Is luach 50 marc gach ranóg arb onan é agus 150 san omláin den fápar scríofa. Ba réimsí ceisne faoi domhan an lé inniu ád éagsúla agus leáiltaí éagsúla na marcanna. Ba cuid acu sin bunathe ábhar sprágtha amhrac. Freagóidh iarrthóirí gach ceist sa rainn seo. Ba 6 ceist fhada faoin Eorp agus an domhan mór, bunathe gach ceann de na ranóga fócais laistigh den Oireachstaidir. Freagraigh iarrthóirí ceist amháin ón rainn seo. Ba 6 ceist fada faoi Éireann agus a háit sa domhan mór, bunathe gach ceann de na ranóga fócais laistigh den Oireachstaidir. Freagraigh iarrthóirí ceist amháin ón rainn seo. Táid beagnach ag deireadh ár léiriú. Is féidir libh muid a leanúint X tríd ide, art, vis art. Joibh tacaíocht sa bhreis agus deisne forbairt gurmúil leanúnach suíomh ide creativity agus tá leathnach a gcuin freisin X. Má tá aon ceist agat nó bíodh leis go ort teagmháil a dhéanamh linn ag www.ide.ie. Gurbh míle maith agat.